Fottíek zonor laifor mazé uggúa fúañijja táka dorhar. Ze fúañijja ibáre náki tuñí fottíek ekkán hotá cíyar gorit faró. Erimma cómoi asé de táibo tuáñttú kissú hotá tuáñr best friend ore cíyar nógoillé tuñí gúm uddú nuaiyé tuáñr. Kintu fúañijja híba zudi tuáñr hotá ín zudi oinno mikká cíyar goré, tuáñttú keén laibo? Hétolla bóli best friend banaite bicí careful gorí, bicí basiyaré dase uggúa best friend banaiyó. Best friend uggúa hámaka laifor dorhar. Tuáñr kissú personal hotá, tuáñr kissú nizor family gotá hotá cíyar gorit fará fán. Best friend mani bana ekku fúañti boiyón, ekku fúañti saáhon noó. Best friend mani tuñí ekkán endilla serious hamot foijjó, héçe foijjonto tuáñre sáat diya foribó. Íbare hoóde best friend. Tuñí zudi 100 agát dileyó mukórottú agáttin buzái felit fare, íbare hoóde best friend. Best friend banaibólla búl nogoijjó. Kissú kissú best friend e tuáñr laiforé change goríbo, ar kissú best friend e tuáñr laiforé dóngco goríbo. Kissú knowledge zudi iskulottú cíkileyó, ar kissú knowledge zudi familyttú cíkileyó, kintu laifolla kissú knowledge cíka zade only best friend ottú. Best friend ibá sailé tuáñre uore mikká loi zait fare, best friend ibá sailé tuáñre dóngco gorit felit fare. Hétolla bóli best friend basibar cómot de ekdómi búl nogoríba.